Вӗсен йывӑрӑшӗ 16, 24 тата 32 килограмм. Кире пуканӗ йӑтма юратакансем канмалли кунсенче Комсомольски районӗнче пухӑнчӗҫ. Патшалӑх Канашӗн председателӗн Юрий Поповӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн йӗркеленӗ уҫӑ ӑмӑртӑва ҫичӗ регионтан 302 спортсмен хутшӑнчӗ. Спорт пӗрлештерет, савӑнтарать тата ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Унпа туслӑ пулма чи кирли – кӑмӑл пулни. Кире пуканӗ ҫӗклесе кӗлеткене ҫирӗплетес текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва Мускав, Киров, Чулхула облаҫӗсенчен, Мордвапа Мари, Чӑваш Республикисенчен ватти те, вӗтти те хапӑл тусах килнӗ. Кунта пухӑннисене саламланӑ май Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Юрий Попов Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашма тӑрӑшакансен йышӗ ӳснине палӑртрӗ. Кире пуканҫисен спортне аталантарма та майсем уҫӑлсах пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсемпе тата секцисемпе пуян, хӑтлӑ спорт керменӗсем хута каяҫҫӗ. Ахальтен мар 40% ытла пирӗн Чӑваш, Чӑваш Республикинче спортпа туслӑ. Ҫавӑнпа та вӑл сахалтарах. Мӗншӗн тесессӗн скандинавский ҫӗршывсенче унта спортпалан 95% таран заниматься тӑваҫ. Вот ҫакӑн пек пӗрле кӑтартса пӗрле ӗҫлесессӗн ҫамрӑксене ҫамрӑкранах пирӗн спорт патнелле туртӑнтармалла. Хӗрсем 16 килограмм йывӑрӑш, каччӑсем 24 килограмм ҫӗклесе ӑмӑртрӗҫ. Вӑй-хӑвата туякан арҫынсем вара хӑйсен кӑмӑлӗпе икӗ пӑтлӑ, 32 килограмм таякан кире пукане вылятрӗҫ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе ҫӗнтерӳҫӗн кубокне Чӗмпӗр облаҫӗн ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Кӗмӗл кубока Елчӗк районӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Шупашкар районӗнчи кире пуканҫисем тухма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.